Tei Taputapuātea tātou, mai ʻō nei atu te rahiraʻa o te noni e utahia nei i Tahiti, i te fare tāviriraʻa Amorinda, e vai nei i te Vaiuta, i Mataiea. ʻA tau matahiti, ʻua ʻitehia te tahi maraʻaraʻa o te aniraʻa nā te ao. Te tumu atoʻa ia te taiete Morinda i faʻatae roa atu ai te tahi piʻiraʻa, e tanu faʻarahi atu ā i te noni nō te pāhono i te aniraʻa o te mātete. I mua i teie aniraʻa rū, ʻua feruri te tāvana nō Taputapuātea e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire e turu pāpū i te ʻōpuaraʻa, inaha, rāveʻa pāpū atoʻa hoʻi teie nō te tauturu i te mau ʻutuāfare i te pae nō te faʻatupuraʻa i tā rātou iho ʻohipa. Te uiraʻa, e aha te tauturu a te ʻoire? ʻA tahi, nō rātou e hinaʻaro nei te tanu i te noni, ʻaita rā e rāveʻa nō te haʻamata, nā te ʻoire ia e faʻaʻohipa i tāna mau pereʻoʻo taipu nō te tāmā i tō rātou fenua, nā reira atoʻa i te faʻaineine-roa-raʻa i tā rātou faʻaʻapu. E ʻia oti, nā te ʻoire atoʻa e heru roa i te mau ʻāpoʻo 5 mētera i te āteatearaʻa, i niʻa i te mau aroa 3 mētera i te ʻaʻano. I muri mai, ʻāfaʻi atoʻa mai te ʻoire i te repo haʻamaitaʻi, piʻihia compost, ʻo tāna iho e tāviri nei, ʻānoʻihia i te tūtae moa, i niʻa i te faito hōʻē pūtē faraoa ota i te ʻāpoʻo hōʻē. Te reira, hōʻē taime i te matahiti. Te tahi atu tauturu a te ʻoire i te feiā faʻaʻapu noni, ʻia tae i te taime ʻoʻotiraʻa, ʻo te utaraʻa ia i te mau tura māʻa noni, mai te faʻaʻapu, i niʻa i te uahu nō Uturoa, nō te faitoraʻa, hou ʻa uta-roa-hia atu ai, nā niʻa i te pahi, i Tahiti. ʻA taʻa noa atu i te tauturu a te ʻoire, fānaʻo atoʻa ia te feiā faʻaʻapu noni i te faʻanahoraʻa ICRA, te auraʻa, i roto i nā matahiti mātāmua e piti, hou ʻa ʻoʻoti atu ai tā rātou noni, e fānaʻo te taʻata faʻaʻapu e 90 tauatini farāni i te mau ʻāvaʻe atoʻa, te reira nō te roaraʻa e piti matahiti. ʻIa hope teie tauturu ICRA, ʻua haʻamata atoʻa ia ʻoia i te ʻoʻoti i tāna iho noni, nō te hoʻo atu. ʻA taʻa noa atu i te reira tauturu, tē vai atoʻa nei te tahi pūtē i faʻataʻahia, i niʻa i te faito 450 tauatini farāni. Nō te tautururaʻa ia i te hoʻo mai i tā rātou mau mātini tāpū ʻaihere ānei, te mau rāveʻa atoʻa nō te tāmāraʻa i tā rātou faʻaʻapu noni, e tītauraʻa ʻetaʻeta teie. ʻIa ʻoʻoti te taʻata faʻaʻapu i tāna noni, nehenehe atu ra ia iāna i te faʻahoʻi i te tahi tuhaʻa, i niʻa i te faito 25%, i niʻa i te moni hoʻo nō te noni o tāna i hoʻo atu. E faʻaauraʻa teie i rotopū iāna e i te ʻoire nō Taputapuātea. Te vāhi faʻahiahia, tiʻamāraʻa tō te feiā faʻaʻapu e tanu atoʻa i te tahi atu mau huru māʻa, nā roto i te mau aroa o tāna faʻaʻapu noni, nō tōna iho mau hinaʻaro i te pae o te oraraʻa ʻutuāfare, e ʻaore ia nō te hoʻo atu. ʻAita ia te ʻoire e tītau i te tahi faʻahoʻiraʻa i niʻa i te reira. I teie mahana, i Taputapuātea, ono tā fenua tei tanuhia i te noni. Te fā e tītauhia nei i teie matahiti, e tae atu i te matahiti i muri nei, ʻia raʻe-roa-hia i te faito 30 e tae atu i te 50 tā fenua tei tanuhia i te noni, mā te ʻore e faʻaʻohipa i te rāʻau. ʻOia hoʻi, e noni faito bio. ʻO te mau faʻaheporaʻa teie a tāvana e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire, nō te haʻamaitaʻi atu ā te faito noni nō Taputapuātea.